sis sab teb chaws Los Tsuas thaum noj peb caug nws twb muaj txiv tab sis nws nrog lawv ua ke mus. Ces lawv cov tsis muaj txiv ces nws ho mus nrog lawv pov pob ua si. Muaj ib tug txiv tsev los yog tub hluas nyiag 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 neeg mas, nws mus twg mus ntawd mus twg mus ntawd mas luag ntxhi rau nws xwb mas nws ntshai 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 tsam cov phooj ywg ib tug twg los qhia nws tus txiv thiab. Tsis tas li ntawd cov phooj ywg tias tham mas, peb yeej tsis qhia os. Yog li nws kuj tau luag luag rau nws los txog tsev, xyov leej twg txawm siv tawg kiag qhia nws tus txiv, nws tus txiv ua heev li heev, thaij tau duab muab duab rau nws tus txiv tib si. Yog li nws tus txiv mas ua heev li heev rau nws, nkawd lub neej xyov yuav zoo li cas lawm yav tom ntej. Yog li txhob ntseeg phooj ywg tas tas, ntseeg tas tas ces tsam no phooj ywg rov qab rhuav yus, ces yus lub neej ho yuav puas thiab no nawb. Ib tug niam tsev nws mus nrog nws cov phooj ywg mus ua si sab teb chaws Los Tsuas thaum noj peb caug nws twb muaj txiv tab sis nws nrog lawv ua ke mus. Ces lawv cov tsis muaj txiv ces nws ho mus nrog lawv pov pob ua si. Muaj ib tug txiv tsev los yog tub hluas nyiag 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 neeg mas, nws mus twg mus ntawd mus twg mus ntawd mas luag ntxhi rau nws xwb mas nws ntshai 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 tsam cov phooj ywg ib tug twg los qhia nws tus txiv thiab. Tsis tas li ntawd cov phooj ywg tias tham mas, peb yeej tsis qhia os. Yog li nws kuj tau luag luag rau nws los txog tsev, xyov leej twg txawm siv tawg kiag qhia nws tus txiv, nws tus txiv ua heev li heev, thaij tau duab muab duab rau nws tus txiv tib si. Yog li nws tus txiv mas ua heev li heev rau nws, nkawd lub neej xyov yuav zoo li cas lawm yav tom ntej. Yog li txhob ntseeg phooj ywg tas tas, ntseeg tas tas ces tsam no phooj ywg rov qab rhuav yus, ces yus lub neej ho yuav puas thiab no nawb. Ib tug niam tsev nws mus nrog nws cov phooj ywg mus ua si sab teb chaws Los Tsuas thaum noj peb caug nws twb muaj txiv tab sis nws nrog lawv ua ke mus. Ces lawv cov tsis muaj txiv ces nws ho mus nrog lawv pov pob ua si. Muaj ib tug txiv tsev los yog tub hluas nyiag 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 neeg mas, nws mus twg mus ntawd mus twg mus ntawd mas luag ntxhi rau nws xwb mas nws ntshai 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 tsam cov phooj ywg ib tug twg los qhia nws tus txiv thiab. Mej hnov lawm los cov phooj cov ywg, quas puj zoo nkauj txhob muab tso mus kev dleb na. Tso mus kev dleb ces thaam hluas nraug na ho. No na, mej cov Hmoob Amelikas cov quas puj zoo nkauj txhob muab tso lug tim Nplog nuav. Hmoob Nplog mas ntshaw ntshw hluas nkauj Hmoob Amelikas xwb ntag no lawm. Luag txawm tsis thaam ces luag yeej ua dlev quas leg li ntag no lawm cov yawg. Hmoob Nplog ntshaw noj ntshaw haus lawm hab xaav tuaj rau Amelikas heev li lawm ntag. Paub tas luag muaj quas yawg los yeej thaam li hab ntag. Tej quas puj los twb muaj quas yawg lawm los yeej xaav thaam li hab ntag. Noj noj zaub laug tes nkeeg xaav noj zaub mog hab no na cov yawg. Nej twb hnov tus niam tais no thaam ne, ceev faj na. Cov kwv tij, peb mej no peb cov kwv tij Hmoob siv tshe, kwv tij Hmoob, kwv tij Hmoob. Cov phooj cov ywg sawv daws tau mloog xws li yog cov uas pawg ntseeg na yom, pab pawg ntseeg uas lawv ntseeg Vajtswv tab sis mas zoo li lawv muaj qhov tsis sib haum siab ces lawv kuj tau sib cav sib ceg me ntsis. Ces hnub no kuv yuav los muab tham me ntsis rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau hnov tau mloog. Ces kuv muab tso rau sawv daws mloog tom qab muaj li cas kuv mam ho tham rau peb cov phooj cov ywg saum huab saum cua tau mloog ntxiv mus ntxiv na. Es caw sawv daws mloog tau na. Hnub no teb chaws muaj tej teeb meem lawv sib cav sib ceg, lawv daim sib txeeb loj los yog kom ib co so ib co yog cov ua xwb. Qhov no, qhov teeb meem ntawm no yog qhov teeb meem kws hauv kwv tij raus dej es sawv daws thiaj sib cav sib ceg los txog tam sim no. Yog li ntawd, sawv daws sib cav sib ceg, ces kuj ntxhov kawg li. Sawv daws yog yog tias peb yuav sib tham no ces cov kwv tij sawv daws yog tias ua ib rab kam phooj phooj nej li na. Qhov twg peb hais qhov zoo xwb na nej tseem tsis yuav, hnub no nej tseem yuav khiav yog khiav khiav mus, tsis pub tuaj ntxiv lawm, hais ncaj. Cov yawg lawm, peb cov Hmoob mas thaum twg yog tsis sib huv tuaj lawm ces npav ntab xwb ntag no lauj. Koj yuav mus qhov twg ces mus, txhob nyob ntawm no, peb pawg ntawm no tsis lam paub nrug koj no ntag. Cov txawm tsis ntseeg Vajtswv los ib yam nkaus lauj. Cov twg sib tshiab ces has kawg tas, peb tsis yuav koj ua kwv ua tij lawm na, tus neeg zoo li koj na, yuav mus nyob rooj teb twg moog, yuav mus ua Mab los moog, yuav mus ua Suav los moog, peb tsis xav muab koj lawm ntag no las. Ob kwv tij os, peb tau txhob sib cais na. Nyag muaj nyag ntu zoo na, ntu no los tsis zoo, tab sis lwm ntu los zoo. Ua kev sib tawm tsam huv yam no tsev tshawj los ib yam nkaus. Qhov ntawd yog kev yam no luag has tas sib ceev has le muaj neev no ne, sib tshe has le muaj npe no na. Los has le no lauj, mas kev tawm tswv yim xwb. Yuav ua li cas? Es peb txawm txiav muab qhov kev sib cav no coj los ua kev chim sib ntab ntag no mas tsis raws li Vaj Lug Kub lawm na. Kuv yawg hlob Tswv Vaj yeej has qha ncaj qha has tas, peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no peb tau peb lub hwj chim txub kom qeb. Cas tus kwv tij lav tshais nyob Thaib teb mas tuaj qhuab ntuag mej cov ntseeg Tswv Vaj na. Ntseeg Vajtswv lawm yuav tsum coj zoo ho cov yawg. Yog ntseeg Vajtswv lawm coj tsis zoo mas Vajtswv tsis yuav mus nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej na kwv tij neej tsa. Es zoo sab peb mam sib ntsib dlua. Nyob zoo mej txhua leej txhua tus.